Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕндаджы ӕдасдзинадыл бакусын, захъайаг зӕйты ныхмӕ галерейы Транскамы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2031 азмӕ. Митуардӕй шофыртӕн тас хъуамӕ ма уа. Риссагдӕр фарстаты тыххӕй ӕрныхас кӕнын парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты скъоламӕ чи нӕма цӕуы, уыцы сабиты ныййарджытимӕ. Исӕнуатмӕ цавӕр курдиӕттимӕ ӕрбацыдысты, уый радзурдзыстӕм. Цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ Алагиры районы культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд науӕдз культурӕйы кусӕгӕй фылдӕр. Семинар-практикум арӕзт ӕрцыд республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 35 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 5785. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 330 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 302, ковидимӕ дыууын ӕртӕйы реанимацийы 35 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц иуӕндӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 13 сывӕллоны ӕмӕ иу хистӕр кары адӕймаг. Уымӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 14 адӕймаджы. Ковид дзы никӕмӕ ис. Ацы мӕйы кӕрон фӕуыдзӕн федералон закъонмӕ гӕсгӕ социалон фиддонтӕ национ картӕ мирмӕ раивыны хъуыддаг. Ахӕм домӕн ӕвӕрд ӕрцыд, йӕ пенси банкоматы руаджы чи райсы, уыдоны раз. Почтӕ кӕнӕ банчы хыгъдӕй йӕ пенси чи райсы, уыдон уӕгъд сты ацы домӕнӕй. Картӕ ӕмӕ реквизиттӕ баивыны тыххӕй хъуамӕ адӕймаг пенсион фондмӕ бадӕтта ахсджиаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Пенси картӕ мирмӕ раивынӕн бацӕуын хъӕуы пенсион фонды сӕрмагонд сайтмӕ. Сӕргонд пенсийы равзарын хъӕуы пункт пенси бахӕссыны тыххӕй. Фӕбӕрӕг кӕнын дзы хъӕуы кредитон кусӕндоны фӕрцы, уый фӕстӕ та ног хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕссын ӕмӕ курдиат пенсион фондмӕ арвитын. Уый кӕндзӕн фиддонтӕ. Сывӕллӕттӕн цы фиддонтӕ ӕмбӕлы, уыдон райсынӕн курдиӕттӕ бадӕттӕн ма ис ӕртынӕм сентябры онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны пенсион фонд. Ныхас цӕуы сывӕллонӕн йӕ райгуырдӕй ӕртӕ азы онгмӕ ӕмӕ ӕртӕ азӕй 16 азы онгмӕ цы фиддонтӕ сфидар кодтой, уыдоныл. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ 5000 сомы бӕрц апрелӕй июны онг фыстой, ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сыххӕст, ахӕм сывӕллӕттӕн. Ӕртӕ азӕй 16 азы онг сывӕллӕттӕн та 10 000 сомы. Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Федералон фӕндӕгты управлени Кавказӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй захъайаг зӕйты ныхмӕ галерей Транскамы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2023 азмӕ. Йӕ дӕргъ у 827 метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Хъӕрджын, Алагир, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уылты цы галерей цӕуы, уый уавӕр специалисттӕ банымадтой зӕрдӕхсаинагыл. Хъӕуы дзы Хъӕуы дзы сӕвӕрын ног вентиляцион ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ, рухс, сигнализаци ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн системӕ. Паддзахадон ӕлхӕдтыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бадзырды аргъ уыдзӕн иу миллиард 960 милуан сомы. Уыдонӕй 692 милуан сомы рахай кӕндзысты ацы аз, 2025 азы та 602 милуан сомӕй фылдӕр, 2022 азы 648 милуан сомы бӕрц. Транскам у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иугӕнӕг фӕндаг. Фӕндагӕй пайда кӕнын райдыдтой 1984 азы. Ӕрвылаз боныхъӕды аххосӕй фӕкусы къуылымпытимӕ. Арӕхдӕр зымӕгон, ома митуарды фӕстӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, зӕйты ныхмӕ арӕзт захъайаг галерей сарӕзтой 2002 азы. Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕндӕгтӕн сӕ 80% нормативон домӕнтӕн ӕмбӕлгӕ дзуапп дӕттынц. Федералон фӕндӕгты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй фӕндӕгты уӕлцъар сног кӕной кӕнӕ сӕ сӕ хуыз фехӕлынӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕй аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ фӕрцы хӕдтулгӕтӕ дзы фылдӕр рӕстӕг бӕздзысты цӕуынӕн. Ома, фӕндагыл кӕд гыццыл скъуыддзаг фӕзына, уӕд ыл уайтагъд бакусдзысты. Сӕрмагонд разамынды уӕнгтӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ фондз азмӕ исты хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг уа, уӕд сыл хъуамӕ бакуса подрядон организаци. Фӕндӕгты разамынд Кавказы бӕрны ис 2832 федералон фӕндӕгты километры. Цӕуынц Стъараполы край, Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕны Республикӕ, Хъӕрӕсе-Черкес, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъӕлы уылты. Промышленнон кондады бӕрц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр, растдӕр зӕгъгӕйӕ та продукцийыл фаронимӕ абаргӕйӕ бафтыд 30%-ӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕй. Аст мӕймӕ кондады авналӕнтӕ равдыстой 130 хай проценты. Индекс арӕзт у электрон тыхы хъомыс, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕй пайда кӕнынад, газ, дондзӕуӕн ӕмӕ донифтонгады къабӕзтӕй, уыимӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ утилизацийы куыстӕй. Паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хойрӕгты кондадыл бафтыд 13 ӕнӕхъӕн ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты. Хъӕдӕй конд хӕдзары дзауматы бакуыстыл 40 ӕнӕхъӕнмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты, ӕнӕзгъӕр минералон продукцийыл та азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц химион буаргъӕдтӕ ӕмӕ хойрӕгты кондады къабӕзтӕ. Фӕхъомысджындӕр сты цыппар ӕмӕ фондз хатты. Цӕгат Ирыстоны 222 милуан сомы рахай кӕндзысты ӕрыгон фермертӕн ӕххуысӕн. Уый тыххӕй Федерацийы Советы комитеты ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Ныридӕгӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй 100 милуан сомӕй фылдӕр схардз кӕндзысты гыццыл хӕдзарадты райрӕзтыл. Ӕхцайы иннӕ хай грантты хуызы рахай кӕндзысты октябры кӕронмӕ. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы ӕхсайыртӕ куыстуаты фӕзына, уым куысты бынӕттӕ уыдзӕн 135. Самал кӕндзысты стурвосы 1678 сӕры ӕмӕ 2259 фысы. Уыдзӕн дзы 600 мыдычыргъӕды, сараздзысты 960 000 квадратон метры хъӕрмуӕттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ 2008 2010 азты грантты хуызы ӕххуысӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 496 милуан сомы. Дыууӕ азмӕ сарӕзтой 142 ног куыстуаты. Парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты скъоламӕ чи нӕма цӕуы, уыцы сабиты ныййарджытимӕ. Мадзал сбастой хъомылгӕнӕджы бӕрӕгбонимӕ. Партийы ӕхсӕнадон исӕнуаты ныййарджыты бон сси сӕ риссаг фарстаты тыххӕй ӕрныхас кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй ӕргом аздӕхтой 30 хъуыддагмӕ. Се хсӕн скъолайы агъоммӕ уагдӕтты бындурон цалцӕг, инклюзивон ахуырад, стӕй рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бынӕтты фарстатӕ. Ныййарджытимӕ ӕрныхас кодтой партийы проект «Ног скъолайы» координатор, парламенты депутат Бокоты Эльбрус, республикӕйы ахуырады министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы минӕвӕрттӕ. Джызӕлы цӕрӕг сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ хъӕуы ныртӕккӕ кусы иунӕг рӕвдауӕндон, ис дзы дыууын сывӕллонӕй фылдӕр, бынат дзы фаг нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ногмӕ. Ног рӕвдауӕндон Джызӕлы аразын райдайдзысты 2025 азы, уыдзӕн дзы 120 бынаты. Уыимӕ ма бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты зӕронд рӕвдауӕндоны бӕстыхай. Уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ фӕзындзысты Дзӕуджыхъӕуы алы районы дӕр. Бокоты Эльбрус куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй скъолайы агъоммӕ ахуырады уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын у проект «Ног скъолайы» сӕйрагдӕр хӕстӕй иу. Профессионалон бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ партийы минӕвӕрттӕ арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ахуырады кусджытӕн, радтой сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Люди, которые на определенное время. Хъомылгӕнджытӕ сывӕллонӕн рӕстӕгмӕ баивынц мад ӕмӕ фыды. Уыдон фӕцалх кӕнынц сабиты кӕсын ӕмӕ фыссыныл, химӕ зилын куыд раст хъӕуы, уый бацамонынц, кусынц сывӕллӕттӕн се сфӕлдыстадон курдиӕттыл. Сӕ куыст ӕнцон нӕу, фӕнды мӕ мӕхи, стӕй нӕ партийы номӕй сын арфӕ ракӕнын бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ. Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары кусджытӕ Алагиры районы культурӕйы галуаны сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕрбацыдысты сӕм ӕппӕт районӕй 90 культурӕйы кусӕгӕй фылдӕр. Специалисттӕ семӕ бакуыстой 33 жанрмӕ гӕсгӕ. Йӕ дӕсныйад сын равдыста нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Афтӕ музыкалон инструменты тӕнтӕ цӕгъдынӕн аразгӕйӕ, Агънаты Земӕ культурӕйы къабазӕн балӕвар кодта 27 азы. Республикӕйы адӕмон артисткӕ архайы Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры. Дала фӕндыр ын уӕлдай уарзон у. Фыццаг хатт ӕй федта Мӕскуыйы Глинкӕйы номыл музейы. Уӕд Земӕ сфӕнд кодта инструменты ногӕй уд бауадзын. Ӕмӕ йын бантыстис. Ныр йӕ арӕхстдзинад ӕнӕвгъауӕй лӕвар кӕны кӕстӕртӕн. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕппӕтӕй тынг дзӕбӕх кӕй ӕрбамбырд сты кусджытӕ, уый. Байхъуыстой. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, айдагъ мӕхи район нӕ, мӕхи районмӕ нӕ дӕн, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны районтӕ дӕр балалайкӕтӕ куы нал исиккой, фӕлӕ нӕхи далафӕндыртӕ райсиккой уый. Земӕйы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ цымыдисаг рауадысты. Байхъуыстой сӕм 15 адӕймаджы. Суададжы культурӕйы хӕдзары методист Чехты Гасситы Жаннӕ дӕр абон архайдта ахуырты. Ӕз бацыдтӕн далафӕндырмӕ. Тынг, тынг цымыдисаг мӕм фӕкасти, уымӕн ӕмӕ уый у рагон инструмент ӕмӕ йӕ бирӕ сты йӕ кой дӕр нӕ уыди. Загътон, уырдӕм кӕй бацӕудзынӕн ӕмӕ кӕй фендзынӕн, кӕй байхъусдзынӕн. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕхӕдӕг дӕр цыма сахуыр уыдаин. Семинар-практикум арӕзт ӕрцыд Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Алагиры районы культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд 90 культурӕйы кусӕгӕй фылдӕр. Битарты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлд у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ, ис ын стыр ахадындзинад. Сейчас у нас Нӕ куысты фӕтк ныртӕккӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ нӕм районтӕй куы ӕрбадзурынц семинартӕ ӕмӕ нын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ саразут, зӕгъгӕ, уӕд специалистты къорд зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыртӕ саразынц, рауайынц пайдаджын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй семинартӕ арӕхдӕр араза, цӕмӕй нӕ иумӕйаг куыст хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уа. Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары специалисттӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзтой ӕртӕ жанрмӕ гӕсгӕ. Хореографион къордӕн разамынд лӕвӕрдта Цориты Мӕдинӕ, иумӕйаг зарды къордӕн Хъӕцмӕзты Владимир, инструменталон жанры та районы фӕндырдзӕгъдджытимӕ бакуыста Абойты Хетӕг. Специалисттӕ зӕрдӕ дарынц, фидӕны ацы семинартӕ хуыздӕрырдӕм кӕй фӕбӕрӕг уыдзысты культурӕйы къабазы райрӕзтыл. Ирон фӕндырыл цӕгъдын сахуыр кӕнын ӕнцон нӕу. Цӕмӕй йыл сарӕхсай, уый тыххӕй хъӕуы ахуыр кӕнын ӕртӕ азӕй фылдӕр. Уӕлдай зындӕр та у сабиты сахуыр кӕнын. Уый тыххӕй дӕсныты дӕр бахъӕуы сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Абон ацы семинары чи и, уыдонӕй алчидӕр ногдзинӕдтӕ базыдта. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Фӕндаггон инспектортӕ автомобилистты ӕхсӕнады регионалон хайады минӕвӕрттимӕ иумӕ фыццагкъласонтӕн радтой фистӕгцӕуджыты нӕмттӕ. Мадзал ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы хистӕркъласонтӕ ӕмӕ фӕндаггон змӕлды ӕвзонг инспектортӕ. Зноны сабитӕ систы скъоладзаутӕ. Бирӕтӕ, бирӕтӕ сӕ скъоламӕ цӕудзысты ӕнӕ ныййарджытӕй. Уый тыххӕй ахсджиаг у, цӕмӕй зоной фӕндаггон змӕлды фӕтк. Скъоладзаутӕн бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг равдыстытӕ ӕмӕ ӕмӕ сын хъазты хуызы бамбарын кодтой фистӕгӕй цӕуӕджы хӕстӕ. Инспектортӕ фыццагкъласонтӕн радзырдтой фӕндаггон нысӕнтты тыххӕй, цӕмӕн хъӕуынц ӕмӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕн куыд ӕххуыс кӕнынц, уый. Бацамыдтой сын горӕты уынгты хи дарын ӕмӕ фӕндаджы сӕрты раст хизын куыд хъӕуы, уый дӕр. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой рухс здахӕн нысӕнтты ахадындзинад. Посвящение первоклассников пешеходы, зӕгъгӕ, традицион акци у ӕрвылазон. Дзӕуджыхъӕуы ацыд турнир дӕргъвӕтин нардытӕй. Архайдтой дзы 54 адӕймаджы. Ӕвзӕрстой олимпаг системӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕры. Чемпионаты сӕйраг лӕвар уыд Дзӕуджыхъӕуы мэры кубок. Уӕлахиздзау дзы сси Игорь Таджидинов. Уыцы титул у иуӕй иннӕмӕ дӕтгӕ, фӕлӕ уӕлахиздзау фӕд-фӕдыл ӕртӕ хатты куы рамбула, уӕд кубок баззайдзӕн йӕхимӕ. Азарт это первое. Хъазт куы нӕма райдай, уӕд зӕрдӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг вӕййы. Радзурын ӕй мӕ бон нӕу, банкъарын ӕй хъӕуы. Вы говорите, чем интересны нарды? Нардытӕ цымыдисаг уымӕй сты, ӕмӕ мӕнӕ фарон ӕвзист майданы хицау фыццаг зылды ацы аз фӕхӕрд. Уымӕ гӕсгӕ мӕм кӕсынц цымыдисаг. Хъазт куыд ахицӕн уыдзӕн, уый ничи зоны. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.